Dwi'n fyfyriwr PhD sydd ar fi'n cyflwyno y PhD terfynol, a fyddai'n cyflwyno heddiw ar yn ymchwil i ar amrywio ieithyddol yng nghyd-destun adfywio ieithyddol Cymraeg Caerdydd. Felly, na i gyflwyno'r ymchwil i chi i ddechrau fo. Mae'n ymchwil i yn dadansoddi amrywio ieithyddol yng Nghymraeg Caerdydd, ac i ba raddau mae gwahanol ffactorau ieithyddol a chymdeithasol yn dylanwadu ar amrywio. Mae'n ymchwil i'n ceisio cofnodi Cymraeg Caerdydd fel amrywiad Cymraeg am y tro cyntaf. Yn ymchwil i'r cyntaf o'i fath hefyd i ddefnyddio dulliau ethnograffegol ar amrywiad o'r Gymraeg. A gafodd yr ymchwil i gynnal yn Ysgol Uwchradd Gymraeg Caerdydd, sydd yn enw amhysbys am yr ysgol. A mae'r ymchwil yn archwilio prosesau damcaniaethol sy'n ymwneud â'r newidynau ieithyddol dan sylw, a mi fydd heini yn cael eu trafod yn y drafodaeth. Felly, cyd-destun ymchwil Cymraeg Caerdydd. Mae'r Gymraeg ar gynnydd yng Nghaerdydd, a hynny yn rhywbeth gweddol unigryw yng nghyd-destun ieithyddol presennol Cymru, neu presennol Cymru, dwi'n cyfeirio at y cyfrifiad dwytha 2011. A mae'n debyg bod hyn rhannol oherwydd twf addysg Gymraeg ac sydd o ganlyniad i ymdrechion adfywio ieithyddol, yn ogystal ag ymfudo i Gaerdydd o ardaloedd y tafodieithoedd traddodiadol Cymraeg sydd yn bwysig i'r ymchwil hwn. Does na ddim tafodiaeth traddodiadol Gymraeg yn bodoli yng Nghaerdydd erbyn hyn wedi diflaniad y wenhwyseg, so mae hynna yn creu cyd-destun gweddol unigryw o ffurfion tafodiaeth newydd. Nath H.S. yn y Carter dynnu sylw at a Quiet Middle Class Revolution wedi sefydlu yng Nghaerdydd yn y 70au, a nath hyn roi proffil uwch i'r Gymraeg yno. Mae'n debyg felly bod nad oedd y wenhwyseg yn dafodiaeth gyffredin yng Nghaerdydd pan nath y Gymraeg ail sefydlu yn y ddinas yn y 70au, ella bod hi'n debygol bod rhai pobl yn siarad y dafodiaeth yma. Sefyllfa o ffurfiant tafodiaeth newydd sydd da ni'n edrych arno fo. Mae'r ysgol yn un o 2 o ysgolion uwchradd Gymraeg y ddinas erbyn heddiw, gyda 3,006 o ddisgyblion mewn addysg uwchradd Gymraeg yn Nghaerdydd yn 2018 yn ôl Owen Thomas. Mae'r ymchwil yma yn berthnasol i'r ymchwil yma mae'r strategaeth miliwn o siaradwyr, achos, gan ystyried bod y Gymraeg ar gynnydd yng Nghaerdydd, a dyma di'r ardal fwyaf poblog, a felly mae yna potensial ar gyfer creu siaradwyr, mwy o siaradwyr newydd yng Nghaerdydd. O safbwynt ymchwil blaenorol, does na ddim ymchwil sosio-ieithyddol blaenorol wedi i gynnal ar Gymraeg Caerdydd, ond yn amlwg dydy'r ymchwil hwn ddim di datblygu mewn rhyw vacuum, mae wedi adeiladu ar gorff o ymchwil blaenorol o feysydd gwahanol ac o fewn adrannau gwahanol i faes sosio-ieithyddiaeth. Mae ymchwil hanesyddol gan Peter Wyn Thomas a Mary Jones wedi cofnodi amrywiadau Cymraeg yn y De-ddwyrain. Yn ogystal â hynny, gennym ni ymchwil sydd yn fwy cyfredol ar amrywio a newid ieithyddol mewn amrywiadau Cymraeg tafodieithoedd traddodiadol nes i sôn amdanyn nhw. Mae gwaith pobl fel John a Robert May wedi sbio ar amrywiadau yn Sir Gaerfyrddin, yn y Wyddgrug yn Gaernarfon. A mae'r gwaith hwn hefyd yn cyfrannu at y corff o waith ar gyd-destuna adfywio ieithyddol mewn ieithoedd fel Gaeleg yr Alban, Catalaneg, Occitaneg, Franco-Provençal ag ati. Ac yn ola hefyd yn amlwg does ddim data ar Gymraeg Caerdydd ar gael, felly be dwi wedi gwneud a beth sy'n ella'n synhwyrol ydi sbio ar Saesneg Caerdydd. A mae hwnnw wedyn yn gallu cynnig syniad o agweddau
a all fod yn ymddangos mewn Cymraeg Caerdydd, gan ei bod sy'n amlwg yn sefyllfa o gyffyrddiad ieithyddol. O safbwynt y fethodoleg, mi oedd na 4 rhan i'r fethodoleg, un methodoleg i. Yn gyntaf nes i ddechrau efo cyfnod ar sylwi ethnograffegol. So nes i dreulio 6 wsos yn arsylwi ar ddisgyblion yr ysgol mwyn archwilio'r rhwydweithiau cymdeithasol y dosbarth. Yn ogystal hefyd, nath hyn baratoi y disgyblion ar gyfer cael eu cyfweld, achos nes i allu adeiladu rhyw fath o rapport trwy sgwrsio a threulio amser efo'r disgyblion. Nath ymhrofiadau yma, neu ymhrofiadau i o'r arsylwi, yn ogystal â'r gêm amlen, yn helpu i lunio yr clysterau arfer, y strwythurau cymdeithasol nes i ddefnyddio mwyn dadansoddi effaith y rhwydweithiau cymdeithasol yma ar unrhyw amrywio ieithyddol gan y disgyblion. So mae'r gêm amlen yn weithgaredd lle mae gofyn i'r disgyblion nabod gwahanol grwpiau'r dosbarth a sôn ynglyn â'u rhinweddau nhw a pam bod nhw'n ffrindiau, be di'r hunaniaethau sydd gen nhw'n gyffredin. Hefyd nes i dosbarthu holiaduron mwyn casglu data demograffegol a nath hynny fy ngalluogi i lunio'r sampl a bydloni'r sampl mewn gwirionedd. Ac yn ola yn amlwg y prif ffynhonnell yn yr ymchwil hwn ar gyfer casglu'r data oedd y cyfweliadau socio-ieithyddol. Nes i gynnal 24 o gyfweliadau lled strwythuredig yn dilyn rhyw fath o ddiweddariad o strwythur modiwla sgwrs labof. Mi oedd y cyfweliad wedi rhannu yn 2 dasg hefyd, so oedd yna dasg cyfweld wedi lunio mwyn enyn sgwrs anffurfiol, sgwrs ddigymell, iaith bob dydd gan y disgyblion, a ar ddiwedd y cyfweliad mi oedd yna dasg rhestr geiriau mwyn enyn sgwrs mwy gyfalus. Mae yna ambell i ystyriaeth methodolegol pellach hefyd, so rhywedd iaith yr aelwyd a clystyrau arfer constellations of practice ydy'r newid yna annibynnol. Mae oed y newidyn wedi reoli gan bod nhw yn disgyblion o'r un blwyddyn ysgol. Sylwch chi ar y tabl fan hyn, mae hwn yn cynnig trawstoriad neu ryw olwg o ieithoedd aelwyd a rhywedda y disgyblion. Mi oedd aelwyd Gymraeg yn cael ei ystyried fel unrhyw aelwyd lle oedd o leiaf un rhiant yn siarad Cymraeg efo'r disgybl. Felly, ella bod rhain chi wedi gweld hein o blaen gyda fi os ydych chi'n wedi gweld fi'n siarad am yr ymchwil. Yn wreiddiol cymunedau arfer oedden nhw, ond dwi wedi, nes i oro cyfuno ambell un oherwydd mwyn hwyluso y profion ystadegol. So, bellach maen nhw'n glystyr arfer. Mae hwn yn rhywbeth eitha cyffredin i oro wneud yn y llenyddiaeth mewn gwirionedd. Mae'r tabla yn cynnwys gwybodaeth ar gyfer yr clysterau arfer wedi casglu o'r holiaduron. So stwff fel eu hunaniaethau cenedlaethol nhw, iaith yr aelwyd a lleoliad i cartrefi ar graddfa mall, sef yr Index of Multiple Deprivation. Da ni'n gweld ar y cyfan bod y rhan fwyaf o ardaloedd mwy breintiedig, so'r hanner ucha, a mae hyn yn wedig yn wir i disgyblion o aelwydydd Cymraeg, a mae'r rhan fwyaf yn ystyried hyn yn Gymreig neu'n rhannol Gymreig. Y prif beth da ni'n weld hefyd ydy'r clysterau arfer yn cael ei diffinio gan iaith yr aelwyd fel sydd, mae John wedi dangos hyn yn Gaernarfon, lle mae y Gymraeg yn amlwg yn iaith gymunedol gry. Mae hwn yn patrymu'n debycach i ymchwil John a Robert May mewn llefydd lle dydy'r Gymraeg ddim yn iaith gymunedol mor gry, ac felly dydy ieithoedd yr aelwyd ddim yn diffinio'r grwpiau. Y prif beth i ddweud rili ydy bod hein yn cynrychioli grwpiau gwahanol a hunaniaethau gwahanol a clysterau o bobl sydd yn ymwneud yn yr un math o ymarfer cymdeithasol. Dwi'n mynd i dreulio mwy amser, ond dwi'n hapus iawn i
gymryd unrhyw gwestiynau ar y cluster arfer ar y diwedd. So nesaf dwi'n mynd i gyflwyno'r newidynau ieithyddol dan sylw, gan ddechrau o'r cyntaf, sef ansawdd y llyfariad caerdydd cefn yng Cymraeg Caerdydd. Felly, y llyfariad caerdydd cefn, so dyma, na i jyst gyflwyno beth dyn nhw i chi ddechrau fe. So, mae gennym ni'r llyfariad caerdydd cefn crwn, sef W, fel yn cwn, a mae gennym ni'r llyfariad caerdydd cefn angrwn, sef O, fel yn cwm. Yn Saesneg, mae gennym nhw setiau llyfarog mwyn cynrychioli y llyfariad yma. So, goose ydy'r llyfariad crwn, a foot ydy'r llyfariad angrwn. Yn hanesyddol, does ddim corff helaeth o ymchwil acwstig ar y Gymraeg yn gyffredinol, bo' na rai cyfnodion hanesyddol. Mae ymchwil cyfredol yn tueddu i gyflwyno astudiaethau systemaaidd, so dim sylw neilltuol neu dim ymchwil neilltuol ar y llyfariad caerdydd cefn. Mae yna fwy o fanylder ar y llyfariad caerdydd cefn mewn ymchwil blaenorol ar Saesneg Caerdydd, a maen nhw'n cyfnodi blaenu y llyfariad crwn ac ansawdd agored i'r llyfariad angrwn. So, dwi jyst eisiau esbonio'n sydyn be mae blaenu a be mae agored, be mae hynny'n olygu. A dyma mewn gwirionedd ydy'r ansawdd i'r llyfariad yma, so mae blaenu a chefnu, yn ogystal â pan mae'r agored neu gaeedig ydy'r llyfariad, yn ddwy agwedd sydd yn effeithio'r ansawdd. A dyma sydd o ddiddordeb wrth drio cyfnodi'r ansawdd yn amlwg. Nes i benderfynu astudio y llyfariad caerdydd cefn oherwydd ymchwil blaenorol ar y Saesneg. Mae blaenu yn benodol, y goose-fowl a'r foot-fowl yn bethau sydd wedi cael cryn dipyn o sylw mewn ymchwil ar y Saesneg. Ond yn amlwg, da ni'n sbio ar fwy na jyst blaenu, da ni'n sbio ar ansawdd gyfan, so da ni'n sbio ar pa mae'r agored neu gaeedig ydy'r llyfariad yma hefyd. A da ni'n gwneud hyn trwy fesur fformanta y llyfariad, felly F1 ac F2 ydy'r fformanta sydd o ddiddordeb i'r ymchwil yma. Mewn ymchwil blaenorol ar y Gymraeg, diolch yn ymddangos bod blaenu yn gyffredin, na gostwng neu natur agored fel sydd wedi cael sylw yn Saesneg Caerdydd. Felly, os fydda unrhyw flaenu neu natur agored i'r llyfariad yma, mae'n bosib mae trwy gyffyrddiad a throsglwyddo ieithyddol fydda hynny'n digwydd. O safbwynt yr ail newidyn ieithyddol wan ta, amrywio ffonolegol ai yn y sillaf o'r ddiacen. Mae sain ai yn cynrychioli orgraffynnau gwahanol ai, ae ac ai. A mae yna 3 amrywiolyn cyffredin yn bosib ar gyfer y sain hwn, sef e ac a sydd yn amrywiolion llafar traddodiadol, ac ai sy'n amrywiolyn safonol sydd ddim yn draddodiadol ar lafar. Ond hynny, mae ymchwil blaenorol yn dangos bod ffurf safonol ai yn dod yn fwy cyffredin ymysg bobl ifanc. Felly mae hynny i'w ystyried. Jyst cyn fi symud ymlaen, enghreifftiau o orgraffyn ai yn y sillaf olaf ddiacen fysa Llundain, a ae fysa gwahaniaeth, a ai fydda pethau. A wedyn be dwi'n olygu o ran y 3 amrywiolyn posibl ydy Llundain, Llundan, Llunden, a'r un peth ar gyfer y lleill. Ym myd gohebu, mae yna ymchwil wedi cael ei wneud i ohebwyr BBC ag S4C, a maen nhw'n debygol o ffafrio amrywiolyn llafar e dros ffurfiau ai neu a. Mae'n debygol bod hyn gan fod ella bod ai yn orffurfiol a bod a'n rhy llafar, a fel bod yn rhyw ffurf rhwng y ddau, a bod yna rhyw fri ieithyddol yn perthyn iddo fo drost, yn enwedig dros ffurf lafar a. Mae Robert Owen Jones wedi dangos bod ffurfiau e ac a yn gyffredin yng Nghymraeg y Gaiman yn Patagonia,
A mae hyn yn ddibynnol ar oedran a gogwydd cymdeithasol. Yn amlwg, ydych chi gyd yn gyfarwydd efo ardaloedd sy'n defnyddio a ardaloedd sy'n defnyddio a yng Nghymru. Felly dyma'r cwestiynau ymchwil sydd dan sylwyr ymchwil. Y cyntaf i barad am y ffactorau ieithyddol a chymdeithasol yn effeithio ar leferydd y disgyblion, i barad am a strwythurau cymdeithasol yn gallu taflu goleuni dros amrywio ieithyddol y disgyblion, a o ystyried cyd-destun adfywio ieithyddol Caerdydd, i baradda fedrwn ni drafod y canlyniadau mewn perthynas ag a effaith cyffyrddiad ieithyddol a b effaith cyffyrddiad tafodieithol yn y cyd-destun adfywio ieithyddol. Felly dwi'n mynd i ddechrau trafod canlyniad fesul nodwedd gan gychwyn efo'r llafariad Caerdydd Cefn a cyflwyno'r methodoleg i ddechrau fe. Felly, cafodd y data i dawsgrifio gan ddefnyddio feddalwedd LAN, a mi gafodd y text grids yma o LAN i hallforio i prat, a dyma ydych chi'n weld yn y ffigur yma'n hyn. Gafodd y fformanta'r llafariad i mesur ar prat efo sgript na thredag yn automatig. So, ydych chi'n gweld y fformanta ydy'r dotio bach coch yma ar hyd y spectrogram. Mae'r un gwylod ar 75 Hz, F0, wedyn F1, F2, F3, F4. Fel o'n i'n dweud yna, F1 ac F2 sydd o ddiddordeb i'r ymchwil hwn. So na i jyst ymlaethu chydig bach mwy am y fformanta yma, jyst i wneud siŵr bod yn glir. So mae'r fformant cyntaf, F1, sydd jyst lle ydych chi'n gweld 204.2 Hz fan'na. Mae'r fformant cyntaf yn ymwneud efo pa mor gaeedig neu agored ydy'r lafariad. So, y mwyaf ydy'r F1, y mwyaf agored ydy'r llafariad, a'r isa ydy'r F1, y mwyaf caeedig ydy'r llafariad. Mae'r ail fformant sydd jyst chydig bach uwch na'r 204.2 na. Mae hwnnw'n ymwneud efo pa mor flaen neu gefn ydy'r llafariad. So, mwyaf ydy'r F2, y mwyaf blaen ydy'r llafariad, a'r isa y mwyaf cefn ydy'r llafariad. So wedi mesur fformanta gafon nhw'n normaleiddio mwyn osgoi unrhyw wahaniaethau biolegol rhwng merched a bechgyn. A nes i wneud hyn trwy ddefnyddio dull Watt a Fabricius. Yn dilyn hynny, nath y fformanta gael ei hallforio i Excel mwyn codio am y ffactorau cymdeithasol a ieithyddol nes i sôn amdanyn nhw. A ar ôl codio hefyd, nes i gapio'r tocynnau ar uchafswm o 10 tocyn fesul gair. So, ydych chi'n gweld y nhw yma fan hyn. Mae hyn yn golygu basically bod yna 10 nhw gan bob siaradwyr a dyna oedd yr uchafswm. O ran y dadansoddiad ystadegol felly, pa ffactorau gafodd eu codio felly, cafodd rhywedd iaith yr aelwyd, clwstwr arfer a thasg i cynnwys fel ffactorau cymdeithasol, a wedyn cyd-destun synegol rhagflynol a math o air a setiau llafarog i cynnwys fel ffactorau ieithyddol. Nes i gynnwys setiau llafarog a nes i lunio nhw mwyn hwyluso'r dadansoddiadau yma, gan greu un ffactor oedd yn cynrychioli sawl rhinwedd ffonolegol. A na i ymlaethu ar hyn yn y man. Ond na ddwy set o dadansoddiadau, y cyntaf y rai archwiliadol yn defnyddio ANOVAs, dwi'n mynd i sôn am heini yn y cyflwyniad yma, a'r ail y dadansoddiad effeithiau cymysg yn April. Hein fyddai'n defnyddio achos mae hein yn ystyried perthnasedd y ffactorau gyd at ei gilydd ac yn dethol y rhai mwyaf arwyddocaol. Mewn ffordd, mae hyn yn dod yn un ôl at setiau llafarog. So, yn aml, mae gormod o ffactorau yn medru arwain at fodel effeithiau cymysg i beidio gweithio neu grasio. So, mae'n bwysig bod ni ddim yn overloadio'r peth efo gormod o ffactorau. A wedyn, dyma, basically, oedd y syniad tu ôl cynnwys setiau llafarog. Trwy gynnwys y setiau llafarog, ydych chi'n ei gweld fan hyn, cwn, marw a rhywbeth ar gyfer yr w grwn, a cwm, cwpan a rheswm ar gyfer yr w angrwn. Be mae hyn yn neud ydy, mae o'n cynnwys gwybodaeth ar ffonem, acen,
pa mor agored neu gaeedig ydy'r sillaf, so dim byd yn neud efo'r F1, nes I sôn am gyna, a cyd-destun sillafog. Nes I redag 4 model, un I bob fformant, I bob llyfariad, a dyma oedd y canlyniadau. Felly mae'r ffigur cyntaf, gobeithio bod chi'n gallu gweld nhw'n iawn, yn dangos yr unig ffactor arwyddocaol ar gyfer F1, sori'n chwith ma sef task, a os sylwch chi hefyd, mae'r ffactor yma ar gyfer F2 hefyd, task, yn arwyddocaol ar gyfer y llyfariad caerdig cefn crwn. So be mae hyn yn olygu? Be mae arwyddocaol task yn olygu? So fel ddudis I gyna, cafodd y cyfweliadau I rhannu'n 2 dasg, y cyfweliad a'r rhestr geiriau. Y cyfweliad yn anelu I enyn llafar digymell anffurfiol, a'r rhestr geiriau wedi I lunio mwyn enyn llafar ffurfiol mwy gyfalus. So da ni'n gweld bod y 2 ffigur, bod tasg yn arwyddocaol yn amlwg, a bod y fformanta yn uwch yn y dasg cyfweld ar gyfer y 2 fformant. So ydych chi'n gweld cyfweliad sydd ar y chwith a'r rhestr geiriau sydd ar y dde ar gyfer y 2 graff ar y chwith. Felly mae ansawdd mwy agored i'r F1 a blaenach i'r F2 yn gyffredin mewn llafar digymell o'i gymharu â'r llafar gofalus yn ôl y data sydd gennym ni. Felly mae hyn yn dangos bod amrywio ar sail arddull, amrywio arddulliadol, neu stylistic variation, ar waith yng Nghymraeg Caerdydd, a bod fformanta uwch yn gyffredin mewn iaith bob dydd. Mae hyn hefyd yn berthnasol ar gyfer Cymraeg Caerdydd, achos mae yna feirniad eitha o Gymraeg Caerdydd neu Gymraeg i'r de ddwyrain fel amrywiad sydd yn orffurfiol. Be mae hyn yn ddangos ydy bod y siaradwyr yn meddu ar arddulliau gwahanol ac yn ei defnyddio nhw mewn gwahanol sefyllfaoedd o ran ffurfioldeb. O ran y ffigwr ar y dde ta, be da ni'n weld fan hyn ydy bod cyd-destun seinegol blaenorol neu ragflaenol dylse fo ddeud, rhaid fi newid hynna, bod hwnnw hefyd yn arwyddocaol. So mae hyn o ddiddordeb achos mae'r ffactor yma yn gyffredin, mae o'n gyffredin mewn ymchwil blaenorol ar goose fronting yn y Saesneg, so blaenu yr un llyfariad gyfatebol yn y Saesneg. Felly mae yna baralela yma efo ymchwil blaenorol. Mewn ymchwil ar goose fronting, mae blaenu yn digwydd gan amlaf cyn taflodolion, wedyn corinolion, wedyn anghorinolion a wedyn soniarision. So yr un rhai dwi wedi cynnwys yn fy ymchwil I. A da ni'n gweld bod effaith taflodolion yn cyflyru blaenu yn bresennol yng Nghymraeg Caerdydd hefyd, felly mae hynny'n gyffredin rhwng llyfariad Caerdydd cefn y 2 iaith. Ond mae yna wahaniaethau, so tra bod soniarision yn rhwystro blaenu yn Saesneg, mae soniarision yn cyflyru blaenu'r ail fwyaf yng Nghymraeg Caerdydd, ac i'r gwrthwyneb mae anghorinolion yn cyflyru blaenu yn Saesneg, ond yn rhwystro blaenu yng Nghymraeg Caerdydd. Felly, fel o'n i'n dweud, mae yna debygrwyddau, mae yna wahaniaethau rhwngthyn nhw, ond mae'r 2 iaith yn dangos arwyddocad ar gyfer F2, y llyfariad Caerdydd cefn, a chyd-destun seinegol blaenorol. Yn fwy cyffredinol cyn symud ymlaen, trwy gymharu efo data blaenorol, mae yna fodd dweud bod y llyfariad crwn Caerdydd cefn yn blaenu yn Gymraeg, a felly bod yna rhyw fath o goose fronting neu flaenu ar waith yn y Gymraeg. Nesa, nawn ni edrych ar ddadansoddiadau arwyddocaol ar gyfer llyfariad Caerdydd cefn angrwn, neu'r wfer. So eto model F2 mae tasg yn arwyddocaol, so da ni'n gweld amrywio ar sail arddull ar gyfer y llyfariad hon hefyd. Da ni wedi sôn am be mae hynny'n olygu, so dwi'n mynd i dreulio gormod amser ar hynny. So yr ail graff mae ydych chi'n gweld ydy'r setiau llyfarog. Mi oedden nhw hefyd yn arwyddocaol, felly mae'r rhinweddau sydd wedi cyflwyno trwy'r setiau llyfarog
so'r cyd-destun a sillafog, yr acen a'r sillafa agored negedig, maen nhw'n arwyddocaol ar gyfer F1 y llyfariad hwn hefyd. Felly, be sydd gennym ni yma ydy rhyw fath o gyfyngiad ieithyddol sydd yn effeithio ar amrywio y llyfariad angrwn yng Nghymraeg Caerdydd. So na ni symud ymlaen i'r ail newidyn nesaf, sef amrywio ai yn y sillafol af ddiacen. Tro ma nes i, gafodd y data i drawsgrifio trwy Elan eto, ond tro ma nes i gynnal dadansoddiad glybodol. A nes i wneud hyn gan do'na ddim angen i fi gynnal dadansoddiad acwstig, achos bod y gwahaniaethau rhwng I, A ac E yn glywedol efo'r glust, lle. Eto gafon nhw i allforio i Excel mwyn cowdio a capio'r tocynnau. Hefyd nes i oro hepgor unrhyw enghreifftiau, rhag ofn bod rhywun yn wyndro, nes i oro hepgor rhai enghreifftiau yn amlwg o docynnau sy'n cynrychioli sain I sydd yn cynrychioli mwy na'r 3 amrywiolyn I, A ac E. So enghraifft eisiau, fyswn ni yn amlwg fel siaradwr o'r Gogledd Orllewin, fyswn ni'n deud isio, a mae O yn amrywiolyn arall, so nes i benderfynu bod hi'n haws jyst hepgo'r hein. A o'r tabl fan hyn, da ni'n gweld bod ffurf I ydy'r ffurf fwy cyffredin gan y disgyblion, wedyn E a wedyn A sydd ar lefelau isel iawn. So mae yna debygrwydd yma efo ymchwil Mary Jones, gan bod I ydy'r mwyaf cyffredin fel nath hi brofi yn ymysg siaradwyr ifanc yn Rhos Llanelchligog ac Cymrymni, a hefyd nath hi brofi cyffyrddiad tafodieithol yn fanna, a yn amlwg mae yna 2 ffurf draddodiadol fan hyn sydd yn gyffredin. Mae'n ddiddorol efo Caerdydd yn amlwg achos o ran y wenhwyseg sef y dyfodiaeth draddodiadol a fysa yn gynhenid i'r ardal, ond yn amlwg E sydd yn ffurf fwy deheuol, so mae hynna'n rhywbeth i feddwl amdano fo ac i ystyried, lle. O ran y dadansoddiad ystadegol, oedd y ffactorau ieithyddol chydig yn wahanol tro ma, nes i ddim cynnwys setiau llyfarog yn amlwg oedd hynna'n berthnasol i'r llyfariad Caerdydd Cefn yn unig. Ond mi nes i gynnwys orgraffyn mwyn gallu cymharu y gwahanol orgraff yna a nifer sillafoedd. Hefyd yn wahanol oedd y ffordd nes i, neu'r profion nes i iwsio, so nes i iwsio profion chi-sgwe sydd yn defnyddio, sydd yn ystyried gwerthodd binary yn hytrach na niferoedd fel o gennym fi yn y dwytha, ar un peth efo'r step down ar abrw. So dwi'n mynd i gyflwyno chydig bach o'r canlyniadau ar gyfer y newidyn yma. Un peth arall, o'n i medru, dwi'n gwybod os dyn nhw'n ddiddordeb rili, ond mi o'n i medru rhedeg 1 model ar gyfer hon, lle o rai fi yn rhedeg 4 ar gyfer llall, which oedd bach o draffa, lle. Ond y ffactorau mwyaf arwyddocaol oedd y 3 yma, sef tasg, eto, orgraffyn a cyd-destun olynol tro yma. Felly'n debyg i'r llyfariad Caerdydd Cefn, mae tasg yn arwyddocaol, a be da ni'n weld fan hyn ydy bod cyfradd E lot uwch yn y cyfweliad, a mae hyn ella i ddisgwyl, really. Ond be da ni hefyd yn gasglu ydy bod E actually yn fwy cyffredin na ffurf safonol I mewn llafar digymell o'r tasg cyfweliad. Ac o ran yr orgraffyn, mi oedd hwn yn ystadegol arwyddocaol iawn hefyd, a mi oedd orgraffyn AE yn cynhyrchu cyfradd uwch o amrywiolion I, sef y ffurf safonol, a mae cyd-destun olynol fel ddudais i yn ystadegol arwyddocaol, a fedrwch chi sylwi fan hyn, mae'r dyneselyn ochrol er enghraifft yn cynhyrchu lot llai o I a lot mwy o E. Yr un peth efo, fedrwch chi weld nhw fan hyn. Os ydych chi eisiau gofyn, fedrwch chi sôn mwy am hynna wedyn os ydych chi licio fi wneud. Mi oedd hein hefyd yn arwyddocaol, so nifer sillafoedd. Mae hwn yn ddiddorol achos
yn amlwg do'n ddim geiriau unsill yn y sillafol af ddiacen, ond mewn geiriau deisillafog oedd yna fwy, oedd yna gyfradd uwch o e. So mae hynna ella'n awgrymu bod geiriau fwy cyffredin yn tueddol o gynhyrchu fwy o e a llai o ai ag i'r gwrthwyneb lle. Nes i ganfod hefyd y tro 'ma bod iaith yr aelwyd yn ystadegol arwyddocaol. Efo disgyblion o aelwydydd di-Gymraeg yn fwy tebygol o gynhyrchu amrywiolyn ai safonol yn fwy tebygol na disgyblion o aelwydydd Cymraeg. A mae hyn werth i nodi gan fod hyn yn groes i ymchwil blaenorol ar y Gymraeg. Dydy ymchwil blaenorol ar y Gymraeg mewn cymunedau lle di'r Gymraeg ddim yn iaith gymunedol mor gryf, ddim fel arfer yn canfod bod Cymraeg yn bod iaith yr aelwyd, yn ffactor arwyddocaol. Nawn ni sôn chydig bach mwy am hynna mewn eiliad. Ac yn ola, oedd cyd-destun rhagflaenol hefyd yn ystadegol arwyddocaol. Da chi'n gweld fan hyn, rhywun peth ar newidyn dwytha. Ar gyfer y drafodaeth, tan o'n i ddechrau efo'r cwestiwn ymchwil cyntaf, sef i ba radda mae ffactorau ieithyddol a chymdeithasol yn effeithio ar amrywio ieithyddol y disgyblion. Felly, excuse me, yr hyn da ni weld trwy ganlyniadau y ddau newidyn, y ddwy nodwedd ydy bod siaradwyr yn berchen ar ddulliau gwahanol a bod tasg yn arwyddocaol. Fel ydych chi, mae hyn yn dangos amrywio arddull, a mae hyn yn mynd yn groes i'r hyn mae pobl sydd wedi beirniadu'r amrywiadau'r de-ddwyrain yn ei ddeud. Mae Mary Jones ei hun yn sôn am a neutral book-based variety of Welsh. Lle mewn gwirionedd mae'r disgyblion yn meddu ar arddulla mwy a llai ffurfiol ac yn defnyddio nhw yn y cyd-destunau gwahanol o ran ffurfioldeb. Yn ail, bod iaith yr aelwyd yn ffactor cymdeithasol sy'n effeithio newidyn ai yn y sillafol af ddiacen, dydy o ddim yn effeithio y llefariad caerdydd cefn fel nathon ni ddangos. Wel, dwi'n awgrymu ella bod lefelau ymwybyddiaeth y siaradwyr o'r ddau newidyn yn esbonio y gwahaniaeth yma, rili. Achos mae ai yn y sillafol af ddiacen yn amlwg yn newidyn sy'n ymwneud efo cymhwysedd sosio-ieithyddol siaradwyr. Mae siaradwyr o aelwydydd Cymraeg yn amlwg yn nabod ac yn ymwybodol o batrymau tafodieithoedd traddodiadol y Gymraeg o'i gymharu â disgyblion aelwydydd di-Gymraeg ella. Ac o ganlyniad felly mae'r disgyblion yma yn cydffurfio i raddau amrywiol efo'r ffurfio hyn. Ar gyfer y llefariad caerdydd cefn yn amlwg, dydy'r siaradwyr ddim yr un mor ymwybodol o ansawdd y llefariad hyn a ella perthnasedd iaith aelwyd i hyn, sydd yn glir o safbwynt ai yn y sillafol af ddiacen. Gobeithio bod hynna'n neud synnwyr i chi. Mae Blaen i Gws, o ymchwil blaenorol ar Blaen i Gws yn Saesneg hefyd yn dangos bod o'n newid sy'n digwydd o dan lefel ymwybyddiaeth y siaradwyr. So mae hynna yn rhywbeth i ystyried o ran ymwybyddiaeth hefyd. Yn amlwg hefyd, mae hein yn perthyn i ddwy gyfadran ieithyddol wahanol. So yn amlwg mae'r llefariad caerdydd cefn yn rhywbeth seinegol a ai yn y sillaf olaf ddiacen yn rhywbeth ffonolegol. So mae hynna'n ddiddorol i'w nodi. Ar gyfer yr ail gwestiwn ymchwil i ba radda mae strwythurau cymdeithasol yn gallu taflu goleuni dros amrywio ieithyddol disgyblion Ysgol Uwchradd Cymraeg Caerdydd. Doedd clwstwr arfer ddim yn effeithio amrywio, ond mi nes i sylwi ar rai batrymau gwerth i nodi. So mae'r ffigur yma'n dangos gwerthoedd F2 yr llefariad caerdydd cefn crwn, so mae hyn yn ymwneud efo y Blaen i Gws eto. Mi oedd clystyra
oedd yn tueddol o dreulio hamser yn ganol y ddinas yn mynd i'r dre ac yn cymdeithasu yn fwy aml efo'i ffrindiau, sef y Cymraeg chwaraeon, Sbarteiniad a'r merched poblogaidd, yn cynhyrchu yr F2 a'r F1 uwch, o'i gymharu â'r clysterau oedd yn fwy tueddol o dreulio hamser yn i maes trefi, so yn lle bynnag oedd yn byw. Oedden nhw'n tueddu i gymdeithasu'n aml iawn o'i cymharu â'r clysterau eraill. Mae hyn yn cynnwys casu ar geeks a bechgyn meme chat. Mae yna debygrwydd yma efo ymchwil gan Penelope Eckert nath ddangos bod dwy gymuned arfer sydd yn eitha cyffredin mewn ysgolion, neu oedd yn gyffredin mewn ysgolion uwchradd yn America, y burnout a'r jocks yn ymddwyn yn wahanol, a bod hyn yn cael ei adlewyrchu yn ei iaith nhw. So oedd y burnout yn treulio mwy o hamser yng nghanol y dre na'r jocks, a felly oedden nhw'n arddangos iaith oedd yn fwy nodweddiadol o'r ardal, o'r ddinas Detroit, lle gafodd yr ymchwil i gynnal. Bydda hynny felly'n awgrymu bod fformanta uwch ar gyfer y llywariad Caerdydd cefn, felly ansawdd mwy agored a blaenach ar gyfer y llywariad, yn nodweddiadol o iaith yr ardal, ella Saesneg Caerdydd yn yr achos hwn. Da ni'n cael hefyd canfyddiad tebyg i hyn yng ngwaith Clare Nance yn Glasgow, lle mae strwythura, be mae hi'n alw yn fwy gwrthryfelgar, yn cynhyrchu llyfariad Caerdydd cefn blaenach yn ei Gaeleg sydd yn ffurf sy'n nodweddiadol o siaradwyr Saesneg Glasgow. A mewn cyd-destun adfywio ieithyddol, neu iaith leiafrifol, mae'n bosib bydda iaith fwy nodweddiadol yn golygu perthynas, nodweddiadol o'r ardal, yn golygu perthynas uwch efo ffurfiau sydd wedi trosglwyddo o'r Saesneg. Felly, enghraifft, ansawdd F1 ac F2 uwch o bosib yn fan hyn. Ar gyfer y trydydd cwestiwn ymchwil, mae hwn yn ymwneud, fel dyn ni'n gwybod, efo cyffyrddiad ieithyddol a chyffyrddiad tafodieithol sy'n berthnasol i'r ddwy newidyn. Mae'r data ar ymchwil yn awgrymu bod ansawdd y llywariad Caerdydd cefn yng Nghaerdydd yn flaenach ac yn fwy agored o'i cymharu â data o ymchwil ar amrywiadau tafodieithau traddodiadol y Gymraeg. Yn ôl ymchwil hanesyddol ar Saesneg Caerdydd, mae ansawdd agored a blaen yn perthyn i'r llywariad yma yn Saesneg Caerdydd. Felly mae'n debygol mai trwy gyffyrddiad a throsglwyddiad ieithyddol mae'r ansawdd yma wedi ymddangos yng Cymraeg Caerdydd. Mae hyn yn rhywbeth sydd yn normal a sydd yn gyffredin fel nes i ddangos trwy gymharu efo y gwaith Clare Nance, ond mae pobl eraill hefyd yn dweud bod newid ieithyddol mewn cyd-destun adfywio ieithyddol yn cadarnhau bod newid ieithyddol yn aml yn adlewyrchu patrymau ieithyddol yn yr iaith fwyafrifol yn y gymuned dan sylw. A o ran cyffyrddiad tafodieithol, da ni'n amlwg yn gweld cyffyrddiad tafodieithol a safoni ar waith yma. Ffurf A ydy'r ffurf safonol sydd fwyaf cyffredin ar gyfer taledd, ond mae I ac E yn gyffredin mewn llawer digymell. Excuse me. Mae defnydd tebyg, defnydd tebyg o ddau amrywiolyn ar gyfer yr I yn y sillaf olaf ddiacen yn rhywbeth sy'n enyn sylw o safbwynt damcaniaeth ffurfiant tafodiaeth newydd, achos gan fwyaf mewn ffurfiant tafodiaeth newydd, beth sy'n digwydd ydy mae'r un ffurf yn goruchafu ac yn ffocysu, tra bod y ffurfiau eraill yn cael ei lefelu, yn cael ei gwaredu, a da ni'n arwain at ryw unffurfiaeth o ran yr newidyn honno lle. Felly, os wnawn ni ystyried bod y Gymraeg wedi sefydlu yng Nghaerdydd yn y 70au, mae'r Gymraeg di bodoli yn Gaerdydd ar ei wedd yma lle ers dros 50 mlynedd, a mae hyn, dyma ydy'r cyfnod, digwydd bod, mae'n gymryd fel arfer i dafodieithoedd newydd ffurfio, so dyma nath ni weld efo Saesneg Seland newydd, enghraifft Saesneg Awstralia ag ati.
Felly bod yr amrywiolion lleiafrifol yma yn cael ei gwaredu, yn cael ei lefelu, a bod un yn goruchafu ac yn cael ei adnabod fel ffurf yr ardal honno, basically. A mae'n bosib ella y gall cyd-destun ffurfiant tafodiaeth newydd mewn iaith, mewn cyd-destun adfywio, i gwneud ti wedyn yn anoddach i'w amrywioli'n ffocysu, neu gymryd hirach iddi ffocysu. So, be sydd o ddiordeb mewn hyn ydy'n bosib cael 2 neu fwy, achos yn amlwg mae yna 3 amrywiolyn sydd yn cyd-fodoli o safbwynt ai yn y sillaf olaf ddiacen yng Nghaerdydd. A pam bod hyn yn digwydd? Felly dwi'n awgrymu bod yna heriau cyffredin sy'n wynebu ieithoedd lleiafrifol sydd ddim yn amlwg i ieithoedd neu dafodieithoedd fel Saesneg Seland Newydd, sydd yn ei gwneud ti yn anoddach iddi ffocysu a felly'n debygol i gael amrywiolion yn cyd-fyw. So pethau fel diffyg trosglwyddiad, pethau fel diffyg defnydd o'r Gymraeg, a bod hyn ddim yn creu cyd-destun sefydlog i'r dafodiaeth newydd ffurfio. Wbeth arall ella, nes I sôn am ymfudo siaradwyr o tafodieithoedd traddodiadol i Gaerdydd, pobl fel fi, basically. Ella bod hyn yn golygu bod y gymysgedd tafodieithol wedyn yn eitha anghyson hefyd, bod y disgyblion yma yn dod yn profi gymaint o amrywiolion gwahanol, bod hi'n naturiol iddyn nhw ddefnyddio nhw gyd. So, i gasglu felly, Rhaid i checio bod fi'n di methu yn byd. Na fo. Gret. So, i gasglu, so nod yr ymchwil oedd cyfraniad ddarlun o amrywiad Cymraeg newydd yng Nghaerdydd am y tro cyntaf. A trwy gyflwyno ymchwil ar amrywio ieithyddol Cymraeg disgyblion Ysgol Uwchradd Cymraeg Caerdydd ar 2 nodwedd seinegol a ffonolegol. Yn benodol, mae'r 2 nodwedd yn ymwneud efo effaith cyffyrddiad ieithyddol a thafodieithol ar amrywio ieithyddol mewn cyd-destun adfywio ieithyddol. A yn ogystal, da ni'n ystyried unrhyw effaith ffactorau ieithyddol a cymdeithasol ar y nodweddion hyn. Yn gyntaf, nathon ni weld bod ansawdd flaenach a mwy agored i Llefariad Caerdydd Cefn Cymraeg Caerdydd na sydd wedi cyfnodi mewn amrywiadau Cymraeg y tafodieithoedd traddodiadol. Yn ail, da ni'n gweld yn adansoddiad amrywio newidyn ai, mae ffurf ai safonol sydd fwyaf cyffredin, ond bod hefyd yn gyffredin mewn llafar digymell, yn fwy cyffredin, a bod a hefyd yn bodoli ar lefelau isel iawn. Excuse me. Yn ôl effaith tasg hefyd, da ni'n gweld amrywio ar sail arddull, sydd yn mynd yn erbyn be mae Mary Jones di ddweud ynglyn â book-based variety of Welsh, achos mae yna amrywio, a bod siaradwyr yn meddu ar wahanol arddulla. Doedd clwstwr arfer ddim yn effeithio amrywio disgyblion Ysgol Uwchradd Gymraeg Caerdydd bod fi wedi sylwi ar batrymau sydd allan wedi gael sylw mewn ymchwil bellach. A yn ola, da ni'n gweld bod gwahanol oblygiadau ar gyfer ffurfiant tafodiaeth newydd mewn cyd-destun adfywio ieithyddol, gwahanol broses mewn ffordd. Di ddim yn ymddangos bod Cymraeg Caerdydd yn ffocysu achos bod yna 2 amrywiolyn gyffredin ar gyfer ai yn y sillaf olaf ddiacen mewn llafar digymell. Di ddim yn debygol felly, da ni'n cynnig felly mae heriau cyffredin ar gyfer ieithoedd lleiafrifol sydd yn arwain at hyn o'i gymharu at ffurfiant tafodiaeth newydd gyffredin fel Saesneg Seland Newydd. Yn amlwg, mae yna gasgadau sy'n methu gael eu cadarnhau heb ymchwil bellach. Mi fysa ymchwil bellach mwyn diweddaru corff o ymchwil ar Saesneg Caerdydd yn allweddol mwyn, enghraifft, cadarnhau mae trosglwyddiad o'r Saesneg, archwilio'r trosglwyddiad yma o'r Saesneg yn fwy gofalus.
Mi fysa ymchwil hefyd ar genedlaethau'r dyfodol a'r gorffennol medru mesur. Os ydy'r ffurfiant dafodiaeth newydd yma yn dechrau ffocysu, os oes rhyw fath o sefydlogrwydd yn ydy o'n mynd i barhau fel mae o am byth. A hefyd, dwi'n mynd i sôn yn sydyn jyst ar ddwy dafodieithrwydd, so mi nes i sylwi ar amrywio arddull o safbwynt siaradwyr gogleddol yn troi fyny'r cyfweliad a siarad efo fi yn defnyddio arddull gogleddol bod nhw heb neu hyn yn y dosbarth. Felly, ella bod na ddwy dafodieithrwydd. Dwi'n gwybod bod hyn yn rhywbeth sydd wedi cael ei drafod o safbwynt Cymraeg Caerdydd o blaen. Ti'n bod pobl yn siarad un ffordd efo'u rhieni nhw ac un ffordd efo'u cyd-disgyblion a athrawon er enghraifft. So mae hyn yn bendant yn rhywle dwi eisiau mynd efo ymchwil pellach. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n gwybod hynna'n hir iawn. Felly, diolch i chi gyd am wrando a dwi'n hapus iawn i gymryd unrhyw gwestiynau.